Mienh muoz aac, yie tengx dorc fungx ninh nyei waac faaux naaiv bun taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung mienh muoz doic oc. Dorc se Yungv Ngaanc Taiv Deic Deic-Bung, yiem บ้าน Hueix Jangx Lorz oc. Ndo wuov ih hnoi yie yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung Hueix Jangx Lorz naaiv oc. Ndo wuov gorngv deix waac mingh buangh taux wuov a'naaic, wuov a'naaic dorngh mbuo liuz aengx caux jienv wuov a'naaic youz mbuo, mbuo i hmuangv. Nyei hnoi yie buoz zaux mbiex gorx yie tov mingh gorngv heuc mbuo mingh taux tov naaic mbuo mingh wuov ngaanc wuov fin-gorx mbuo wuov tengx yie mbuox ninh mbuo tengx yie buov deix hung bun yie nor wuov, yie ih zanc yie se daaih haiz longx deix aqv oc. Ndo wuov buoz zaux jorm mbiaatc lo haaix se daaih haiz longx deix aqv, haiz fong nzengc aqv, haiz kuh yiem aqv. Liuz mv baac se daaih haiz deix baav nyei, mv baac gaav daaih ninh corc manc-manc longx aqv. Liuz yaac haiz laengz zingh gorx mbuo yiem go gorx mv baac heuc taux ndongc haaix go yaac oix zuqc guangc jienv ziangh hoc mingh taux ngaanc mingh gorngv heuc fin-gorx mbuo, fin-nyaam mbuo, ninh mbuo i hmuangv tengx yie buov liuz hung buatc mbuo yaac longc hnyouv gorx. Liuz yie haiz laengz zingh gorx mv baac yaac haiz ndau wuov mv haih gorngv haaix nyungc, se daaih gorngv i joux waac mingh laengz zingh mbuo hnangv. Liuz aengx caux wuov dauh ndau wuov muangx luangh wuov, liuz yie mv baac daaih laengz zingh gorngv ninh oc, ninh yaac tengx yie buov. Liuz nzunc hnoi nor, yie se daaih yietc zungv gorngv njiec naaiv daaih haiz yaac mv haih hnamv cuotv hnyouv waac gorngv lorqc. Liuz mbuo yaac daaih gorngv nzuonx taux naaiv deic-bung daaih, mbuo nzuonx 18 dauh, yie yaac mv hiuv duqv mbuox, mv haih zuotc mv duqv gorngv, daaih hiuv duqv gorngv mbuo nzuonx 18 dauh taux naaiv daaih gorngv tengx yie mbuo, koi yie mbuo wuov norm miuc liuz, yie mbuo haiz laengz zingh gorx liuz yaac nzuonx mingh, yie mbuo mv baac haiz maaih hnyouv jangx gorx mbuo. Liuz yaac daaih go daaih mbuo yaac mv haih gorngv, mv hiuv duqv nzaangc, mv haih noic mv duqv ndau wuov waac lo haaix mingh laengz zingh mbuo, daaih la'guaih longc waac laengz zingh hnangv. Nzuonx mingh yie mbuo mv baac haiz maaih hnyouv jangx mbuo camv haic oc. Ndau wuov dih hnoi se mangc gaax maaih ziangh hoc se aengx nzuonx naaiv deic-bung nziaauc oc. Mbuo yietc zungv fin-doic mbuo yietc zungv zungv, yie zuonx mv duqv mbuox gorngv, yie se nzutv zunv nzengc hnangv nor gorngv an jienv naaiv. Se daaih bun mbuo yaac yiem naaiv mingh yaac kuh yiem kuh nyanc aqv. Mbuo yaac ga'sie fiou duqv gong-daqv longx haaix dauh yiem naaiv deic-bung go gorx tov mingh gorngv heuc mbuo gorngv tengx buov hung, mbuo yaac tengx buov, buatc mbuo yaac longc hnyouv buov, yie mbuo mv bung yaac, yie yaac buatc nyei oc. Naaiv aac, ndau wuov a'muangx luangh mbuo, a'naaic mbuo wuov i hmuangv, a'naaic mbuo i hmuangv caux jienv wuov, ndau wuov fin-gorx wuov, dangc wuonh nyaanh wuov fin-gorx wuov, ninh mbuo i hmuangv caux jienv mbuo buatc tengx yie buov hung lo haaix, tengx yie heuc, yie haiz laengz zingh gorx, yie haiz longx hnyouv gorx, buatc liuz mv baac yaac daaih camv hnoi deix aqv, yie yaac daaih mv gaengh duqv gorngv waac mingh buangh. Liuz nzunc hnoi yie ih hnoi gorngv waac naaiv mbuo, mbuo nyei zih hlaax 20 oc ih hnoi. Liuz yie nyei baengc naaiv dongh mba'hnoi yie gorngv naaic nyei baengc naaic ih hnoi naaic buangv buangv nyei yietc hlaax nyieqc aqv. Mba'hnoi wuov yie zuotc mv duqv, jangx mv duqv haih nyieqc gorngv. Nzunc hnoi ih zanc yie jangx mingh jangx daaih liuz, cingx daaih jangx cuotv daaih nyei baengc naaic 12 hlaax 20 wuov benx daaih liuz, aengx ih hnoi 20 naaiv aengx buangv yietc hlaax nyieqc aqv. Liuz se daaih haaix nor gorngv deix an jienv naaiv mingh gorngv laengz zingh mbuo muoz-doic fin-doic yietc zungv zungv yiem go gorx mv baac yie mbuo haiz maaih hnyouv jangx gorx mbuo lorqc. Mbuo nzuonx liuz naaiv yie mbuo nzuonx daaih yie mbuo zungv haiz maaih ziouv gorx tengx mbuo koi norm miuc liuz yie mbuo yaac haiz longx hnyouv gorx se daaih yaac mv haih gorngv haaix nyungc waac camv. Yie naaiv mingh se bun mbuo yaac daaih dauh dauh se daaih bun ninh ndau wuov baengh orn kuh yiem kuh nyanc. Mingh haaix ndau yaac se daaih mv maaih zei mv maaih naanc, se daaih lorz zinh ndau wuov zornc jiem yaac duqv, zornc nyaah yaac zioux oc. Bun mbuo yiem naaiv mingh zoux haaix nyungc yaac duqv, bun mbuo yaac maaih qaqv. Mingh haaix ndau se daaih mingh yaac mv maaih zei, nzuonx yaac mv daaix naanc oc. Se daaih yie yaac mv haih gorngv haaix nyungc waac camv. Yie se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv laengz zingh mbuo yietc zungv, se daaih yietc zungv baengh orn oc. Lomh nzoih yiem longx, dih hnoi maaih haaix nyungc daaih zuqc aengx tov mingh lorz mbuo mv bei oc. Ndau wuov yaac daaih mv haih gorngv haaix nyungc se mbuo naaiv aqv.